Mae rhaid I fi stopio Liz rhag mynd I Vegas. Yay! Right, mae yna fideos. Gwylwch y fideos. Pob lwc, Hefin! Go on, Kevin! Diolch. Y Wers Gymraeg. Oh. Liz! Pa'n i'n mynd? Liz! Pa sa eisiau ti'n mynd? Liz! Beth ti'n neud fanna? Wel, welis i'r bagiau. Na, dwi ddim wedi mynd eto. Bwrw glaw, why don't you come in? Diolch. Liz, paid â mynd, y llythyr. A does dim ffordd hawdd o ddweud hyn, Liz. Llanffa'r pwyll gwyngill. Ie, na, y llythyr sy'n... I mean... Gogor I. Ie, gogerich, gwyndrobwll, ond dysilio... Goch. Ie. Y llythyr, mae Meic yn caru Caryl. Oh, I know. That's the reason I'm leaving. Oh. Calon dwi'n digaru. When I was researching Hugh Chiswell, I came across loads of Carol's lyrics. That letter was never meant for me. He'll always love her, and how can I compete with Caryl Parry Jones? Mae hi'n arbennig. Wonderful. Ie, felly mae'r briodas off, a dwi'n gadael. Dim byd yng ngymhrif I nawr. Diolch am dysgu Cymraeg I fi. Croeso, pleser. Who knows, maybe I'll go to Patagonia one day. Helo. Hiya, Hugh. Granda, allai ffôn y ti'n ôl? Sa'n rili yn y mood I fod yn llawen. Dy fe? Odi ma fi? Mae yn arbennig, ie. O, mae hwnna'n newyddion diolch yn fawr I ti, Hugh. Campus. Granda, allai ffôn y ti'n ôl? Mae'n rili rai fi wneud rhywbeth. Ie, na I ffôn y ti'n ôl. Dros y penwythnos, allai menti cleddyf dy ti? Ie, byddwn ni'n gofyn I Daf croeso ceiliog, ond ti'n gwybod beth digwyddodd trwy'r ddiwethaf, fi'n y man gyda bent sword. OK, nice one. Ffôn ti'n ôl. Diolch ti, Hugh. Diolch ti. Helo? Helo, sori, odi Liz ma? Na, sori. Ydw I wedi mynd yn barod? Liz! Ti'n ma diolch byth? Mae Hugh Chiswell wedi clywed ti canu, a mae fe moyn rhoi ti'n os y lawen. Great! Ydi ma fe, ie. Ond beth yw'r pwynt? There's nothing in Wales for me anymore. Wel, mae fe'n meddwl bod ti'n arbennig. Really? Odi, ie, a fi'n cytuno dy fe. Beth? Wel, dwi'n cytuno dy fe. Dwi'n meddwl dy fod di'n neis iawn, very nice, ac yn dalentog, talented, ac yn hyfryd, that's nice again. Byddwn ni'n mynd mor bell a gweud bod ti'n well na Caryl Parry Jones. Hefin? Yeah. Please, aros. Allai groesawu ti'n Gymru'n yn iawn. I can introduce you to the culture, you already know the language, and you're going to go on noson lawen, it's going to be brilliant. Dwi'n caru Cymru. Yn gwmwrs, ie, so ti'n mynd I aros? OK, Louise said I can stay with him now that Ebenezer's dead. Campus? Wel, dyr y gweud wrth bawb yn newyddion da. Beth ti'n neud ar y penwythnos? Oh, wel, priodi, ond nawr, dim byd. Wyt ti'n moyn ddarganfod Cymru'r canol oesoedd gyda fi? Do you want to discover medieval Wales? Because I've got you a cleddyf, a sword, and Hugh Chiswell's going to be there. OK, Aderchog. Ie, arferchog, ie, da iawn.